Belai no jotono hambai yapharo. Tei o channel no bo ang belai belai hambai ma rwo, ani sujuk kaham rima bagwi. Ang khoroksa borokno hamjago belai khe. But hai phano bo ano yakarwi kwlangkha. Abo bo antojoni yakarya, ani chaya, bini bo chaya tongo. Hai phano ani jora twi khe ang bono no chaya uansugo. Aswk bo mistake khai ang, je ang bui bai yakarwi kwlangjaknai. So hai phano ang sa nono naisingwi tei bwswk le tongsinai. Lama lamna harwi ani mokolni mwktwi yorsukha. Nwng tei ani life o phailiya da? Phirok phaisidi ani langmao teisa. Nono tabukbo pogwi manya kho. Nono tabukbo hamjagwi tongkho ani o bwkha. Swbani kok bai ba, swbani swraimung bai ba, saboni kok nawi ba yakarwi kwlangna nangkha nwng ba ano. Pogwi thangjak nwng nini swmairok. Pogwi thangjak nwng nini kok rwmarok. O jora kisa bai da nwng swlaijakna nangkha? Saboni kok bai ba nwng ba ano yakarwi kwlangna nangkha? Sarik sal kwchang kungila khorang, kha srangya khwnaya khe nini khorang. Aswkno hamjagwi thangkha ang nono. Tabuk kebono bwkha riwi manliya. Sawi manliya angbo. Omono do kubui hamjakmung hinkha. Aboni bagwi do nono angbo aswk hamjakna nangkha. Aswk hamjagwi bo, aswk kha riwi bo, ani hamjakma ni bwthai ba ano yakarwi thangjaknai obo de mankha? Khapangni borok ganao kwrwi, khapang srangya ani. Mokolni mwktwi yorsinai yorwi ranwi thangbaikha tini. Sawi manliya tamo bo wngkha. O hamjakma ba aswk da kobor khaikha ano. So, ang nini bagwi ani bwkhao teibo kwbangma kok tongo. Haiphano nwng jodi no ani o khorang khwnai tongkha hinkhe, please, ano waisa nwng call khaidi. Ang nwng bai waisa kok sana muchungo. So, dolok, please, obono share khaidi, aswkno share khaidi. Tangwi khe o kok ang bini thani rohorna muchungo. Aswkno hambai.